Unboxing rápido de otra cacería de Legos chinos XD, esta vez solo compré cosas que necesitaba como esta placa, pues esta no es original pero es casi igual de buena que una oficial. Esta se va de inmediato a mi vitrina a acomodar todo esto, pero pasando a lo que importa de verdad, Lobezno y Piscina Muerta, empezando con Deadpool, este me gustó por su excelente detalle que tiene. Incluye estas katanas, 2 pistolas que pienso pintar de dorado y esta cara extra de Wade Wilson toda aterradora. Y Wolverine me encantó pues es casi idéntico al de la película. Este vino con una armadura rara y este corte de pelo extra que se le ve horrendo por estar mal hecho, y sobre todo incluye estas garras que las veo superiores a las originales de Lego y que van en sus muñecas y no en sus manos. Y también incluyo este mini Logan que está extrañamente bien hecho XD, ahora sí estos dos están listos para salvar el MCU.